Vahepeal on natuke aega mööda läinud. Eelmine nädal ei saanud paraku midagi teha, aga täna teeme jälle. Tegelikult ma alustasin juba natukene varem. Puhastasin siit kõik mootoriruumi ära. Täitsa elus leikiv punane värv tuli välja. Siit poolt ka. Praegu hästi puhastasin seest. Tuli siin ka suke läikiv pind välja. Nii, see juhtmepuu, mis siin on, see on juba uue mootori oma. See tuleb ilusti kõik paika panna. Just viisin juhtmed läbi kere. Selle jaoks tegin sinna sisse augu. Ja nüüd panin nad ilusti sealt läbi ning selleks, et siit nüüd vett kunagi enam tuppa ei tuleks, siis panin juurde natukene siukest silikoonliimi, mis moodustab pärast kummitihendi. Edasine plaan on siis nüüd selle vana mootori küljest O-ratas ära võtta. Siis õliandurid, mis näitavad siis rõhku ja temperatuuri ja midagi enamat ma siit vist rohkem ei peagi võtma. Aga vaatame juba edasi. Saime just siduri lahti. Mis ma siin täheldan on see, et seda autot oleks peaaegu sama saatus vist ootanud. Mis mu teise autoga juhtus. Siin on kattest juba tükid väljas. Aga needid on ka kulunud. Aga see oleks üks hetk samamoodi kõik maha tulnud. Ja võinud minna põlema. Siit poolt on täitsa nagu veel enam-vähem, aga siit poolt on jah, kõik needid on kulunud ja on suured praod ja tükid väljas. Vähemasti rattale endale pole ta viga teinud. Ja see on ka ainuke tükk, mis mul siit vaja läheb. Nii, tegelikult ma võtsin siit mootori küljest ühe asja veel. See on siis vändakaela tihendi raam. Miks ma seda tegin, ma näitan kohe vahet. Esimene on see uue mootor. Sellel on ka siukene raam. Aga tal on see raam tihendiga ühes. Siin ei saa tihendit eraldi vahetada. Ja siuke tükk uuena maksab 30 €. Vanemal mootoril on see tükk siis põhimõtteliselt samasugune. Aga erinevus on nüüd see, et siin saab tihendit eraldi vahetada ja sama tootja tihend siia sisse maksab 6 €. See tähendab, et ülejäänud 24 eest saab osta kindlasti midagi muud vajalikku selle projekti jaoks. Me oleme siin koduloomad saanud ka kaasa. Need on vist eelmisest kevadest päris luitunud. Tõstsin vahepeal asju ringi. Kuna see vana mootor oli kogu aeg kestnud tuba ees ja sealt küljest mul enam midagi rohkem vaja ei lähe, siis tõstsin ta sinna nurka ära. Sellel on ka tegelikult juba uus omanik olemas.
aga senikaua ta ootab seal nurgas. Siis vedasin uue mootori keset tuba. Siia külge hakkame siis panema nüüd ratast sidurit. Siis selle simmeri vahetame ära. Ma võtsin siit selle korpus ära. Siia paneme siis selle vana mootori korpuse ja sinna sisse siis uue simmeri. Siis saab panna ratta tagasi siduri külge. Siis me peame siin ventvelli ja detonatsiooni andurid ära vahetama, sest nendel on natuke liiga uued pistikud minu juhtmestiku jaoks. Siin on jah siuksed, mu käsi värise, see lihtsalt tudis. Et need ära vahetame, siis ma saan nad oma vahel kokku panna. Siis ma võtan sisse raske kollektori maha, sest siin all on väga palju mingeid peenikesi voolikuid, millest ausalt öelda meil ei ole vaja suurt mitte midagi. Enamus läheb ära, tulevad ainult jäävadki siia põhimõtteliselt kolm liini vist, kui ma õieti mäletan. Ühesõnaga võimalikult lihtsaks läheb. Ja siis kui need toimetused asjad kõik on tehtud, siis saame juba mootori auto peale panna. Auto poolt sai siis täna tehtud, ongi natuke puhastatud. Nüüd ma siin vaatan, et siit akukasti alt üks rajoon on kuidagi mustaks jäänud. Ma selle ma teen teine kord puhtaks. Nii. See liim on ka enam-vähem ära tahenenud. Siis ongi järgmine kord saame siit ka need juhtmed siit ilusti veame. Siin on nüüd kuskil on need punktid seina peal. Siia alla saab kinnitada. Siia vahele saame juhtmed panna. Siin mõned kohad on veel, siin taga on ka. Siis saame ilusti need juhtmed siia kõik seina peal ära panna, et kuskil midagi ette ei jääks. Kütusetorudega on lihtne, saab siit samast kohe ühendada. Nii, selle sai ka päris ilusaks. Egas siit maalt olekski siis tänaseks kõik. Järgmise korra plaanidest ma juba natuke rääkisin. Et paneme need asjad seal uuel mootoril külge ja võtab üht-teist vähemaks ja ning siis saame juba mootori peale tõsta. Seniks aga kohtumiseni.